Nanam rian lah. Ti temu ku rian sikal enti dikira-kira enggau saya 40 kaki ke takeh-takeh dalam sepun-sepun nya sai ku ulih meh dalam 20 lebih pun sikal. Nama kebuah enggai meri projek Musang King tadi. Beri dalam bentuk geran ti perintah ka nemu ke supply supply lah. Tapi beri chara geran laban masalah nombor satu ukai nanam ukai ngiga paung. Masalah nombor satu iya ke nuntung asai ba aku dah tuan. Ya. Nungkur tanah tu asai belanja. Clearing endur tempat. Hmm. Aku enti iya ka ditukar enggai agi ku beri paung. Nulung ku clearing dia nya kumpung idup deka aku. Enti dia rasa deka ku ngenyu ripot pemansang ti dia empu datai ngecik lah. Mayuh pegawai kereja-kereja bagi aku lah. Nyungkur nya memang berat ah berat ah. Berat. Ti ti piko sejam 100. 120 tuan. 120 ah. Hmm. 10 sejam 120. Ah, 9 jam sehari ti betul-betul ti kasih amat. Sigi habis 1000 sehari. 1000 sehari. Habis. Nya pen 1000 sehari tadi apa ikau ulih ulih lajak ah. Au. Dia sikau 1000. Ama wai. Tang agi gerega nya kena aku meli paung beli sum semua. Bagi aku lah clearing nya penting ke.